Hallelujah. Tolu su tolu minute te le tula e tolu ne vai ngole fiafi o le whaawawina ni o le tātou polokalame manai o le manava o ngā luenga e toi whaatalufa tuai i le paia ma malo so tātou watu no pele Samoa maloa fua i lau maua. Ia lofa o tātou tāpau sililangi ua mwhaifoi o ntoi taitai manuia mai lau tō soi fua malo me yola i le alofa ma le anga le leo le tua ia le tanunga ia o loo tau whai manu ia tutusa i tātou i le alofa ma le anga le leifa soa mai o le tua e ala i lana tau singa ma lana leo leonga ia te i tātou i ia le tua mwhaifoi o tātou te maua nei ia vanoa tātou te tapa ia i lungo pe au ngā lungalo le ea Walfa wino tātou au nanga e maise o tātou tala inga ma tātou misiona vi ia le atua malo le ngā lulue ia malo fo'i le taua tai ma le ono sai i lava singa e maise o so o se ngā luenga o lo whenga iai e le ngata i tono a inga e maise fo'i o le whenga iai ma le whaiwai to tono lu whaiwai le malo e mese foi ia o whea lava lo e tautua ma au nai i ia le tua o lo whaasoa soa mai pēr le tua ona manuia mo i tātou ne le toi whaatalofa tuai i le ia maulunga o le au whai ngā luenga tofia le tua i le whata whai taulanga ma le whata whai taulanga ia i la o tau ngā luenga whitai le aso ma le aso ia ua mawhai e whai o na tātou maua le avanoa tātou te whaasoa tufa ia e mai se fo'i o le upu o le tua o le tātou waa e whautele o le tātou ngā ruenga e whaifatas ia e wha mawhanawhanai ma whaasoa i le upu o le tua ina ia langona i tangata uma mai so se tu ingol nei lalangi le wha o la tanga e ala i tangata o Yesu Keriso mai a te tātou o lana whanau ia o loo tātou ngā lulue ma pūna nou i lea tovine ma lea tovine ia e mai se fo'i o so o se whata whaitaulanga o loo pūna nou ma ngā lulue ai le whanau a le tua mo le atu whaftaitele i le tautua ma launanga tātou Local Kingdom TV so Stafford Kelope mai lava i le taeau se ia pa ia le tu lao le fiafi ia whawhiga i atu i au whai ngā wenga e le ngata i sunga i whawhiga inga mō lātou whaletua e mes fo'i o awao mō lātou whaletua sunga ti akono mō lātou whaletua a tainani fo'i o mea lofu tangata le atua e ala i grafeta ma apostolo whai e mangilia ia o whai a onga ia e maise i lātou uma o lo lātou tausi le ngā wenga le ali ia manu whai o le whaiwa ia se o le ngā luenga le atua o le ngā luenga e ngā lulue whaatasi ai le whanau o le atua a on tātou o mai le malo le atua e tasi tātou tanga vai e tasi tātou fua e tasi tātou mo le mau e tasi tātou tala inga o le whina ngalo tu tasi o le atua ina ia o le wha o le tanga i to tono a inga ai le ngata fo i lea ia o nuu malala whanga so o se lau le ele na mia le pa ua i o le fatu le upu le tua po le tala le leia le tua ia o le tātou tiute ma le tātou matawha i oile na walau ina ai tātou e le tua ina ia whao la ina nganga wha malusia nganga ia ma whaatu mawina le au pa ia ma le whaatu tua ia i le whina ngalo le li mo le atoi whaftaitele le autotalo mai lātou uma o lo tutu te talo i lea taimi ma lea taimi le ana pongi ia awa le ngā ruenga po le tātou misiona ma lo whaftai ma lo sa ili ma lo tāpena i lea taimi ma lea taimi ia awa le whaalau te le ina o le whina ngalo le li Amen o le tātou manai o le manava o ngā ruenga naua e tanga i mai e fo i lungo le tātou polokalame nei tu la le fia. Amen. Ia tātou maua le poto mai le atua
le ua tātou sāwalia fo'i le aso luas fulu o le nei fo'i masina lona lima o le nei tausanga aso luas fulu o me luafe luas suma le ono. Ia o loo tātou folau pea i whaafitauli o whaingatā o tofu tofonga malu i tau ese o le tātou walawina. Tātou te mana o mia le poto mai le atua, le poto e mama, le poto mai lunga, le poto tātou te whai ai mea uma. Vi ia le li, ia e watu fo'i le whaamanatu ma le whaatalofa, ia e tātou a ingo le whaatotua, sea le tātou pokalame, e maise whaasoa atu le upua le atua i o tātou a inga, ia e langona e fo'i le mawhanawhana, wa le taulongolongo le upua le atua, tātou te maua ai le whaolaino anganga. Ameni. Ia le atua o le tātou manai lau manava o galuega naua e tagataga i mei luga o tātou pokalame o le tātou tusi faitau o le iakopo o lona taupu tolu ia o lona faipasuma tolu agaʻi sefulu ma le fitu ia inā lea agaʻi atu ai le tātou polokalame ia i lenei vaega o le afiafi se atu le tātou faatalofa le afiafi ia i latou ma lava mafai ona pale mai lunga o le tātou manai o le manava o galuega lenei tulao le afiafi ia faafeiloa i atu ai le tinā ia ropeta pele masina ia o le faletua o le auauna le atua faafetaitele le mafuta mai lenei afiafi talitonu ia o loo feagai fo'i ma galuega ae maisi o le tausiga o le aiga ia iai leaga lelei o le atua i le whaauawina o tiute mawhaiva o le nei aso whaafetaitele ropeta le tatalo mai ia e maise fo'i o le lango le galuega le li'i whaamanuia tele le atua whaafelo i atu fo'i i le nei afiafi i le tinā po le faletua ia nuau ai o mata spaia ia o loo mafuta mai le laumua o Wellingtone o le faletua o le auauna le atua whaafetaitele lava le mafuta mai ia whaamanuia fo'i le atua i le nei afiafi ia whaafeloa i atu fo'i le tofine po o le awhawhine o le atua teine mai Palmerston North po o le tofine ia angalelei anga lofa ma lo whaafetaile mafuta mai ma lo fo'i ngalue i ia le atua i le nei vaenga o le afiafi talitonu ia ua whaiwi u fo'i whaiva o lo whenga iai ia malosi whaafetai atu fo'i po mo le tātou polokalame maapupula o le whaolitanga ia e tapasai nai pea le aupa ia ma le au whaatuatua whaafetai mo le upua le atua le lewa yaso i auauna le atua amene tātou langona whaatasi le whesoasoani mai o le atua ia te tātou. Amen. Amen. Ia whaafeilo i atu fo'i nei vaenga o le afiafi i le uso au auna ia J. Jimmy Brown Miliamu ia vi ia le atua whaafetai fo'i le mafuta mai 𝚟𝚒𝚍 whaamanuia tele le atua le whiangai mangaluenga le ne afiafi. Hallelujah, hallelujah. Ia pau ia niso i lātou o loo mau atu i nei vaenga o le afiafi. Ia iai leanga le lei o le tua Samoa lo mai o le tātou manai o le manava o ngaluenga tā le July 4 i New Zealand nei o le tātou taulanga fiafi au le tāle July 5 i Samoa au wina tu sao atu le tātou taulanga fiafi lunga o le tātou walaata po le Channel 10 i Samoa lunga o le tātou TV a le Remnant Christian TV broadcast i Samoa ia vi ia le tua ia e le ngata fo i lea o le tātou lao ahi o le tupu ia i le fitu i le fiafia na nei whape fo i Yesu o le whamalolonga ia o lo tāpena mai e le sunga le whaifi au ia tataa mai ava i ia le tua ia nisi o le tātou au ainga o le maua atu le waai po la ulisi le vaenga o le fiafi e iai leanga le lei o le tua i lo mafuta mai i lo whaafonga mai ia o le upua le tua e tō whaina mo tātou te
malolosi ai fa'aleagaga ia e le gata fo'i lea i le au'auga a le atua lea ua pale pa'au mai fo'i luga o le tatou polokalame suga iā kokeni perisipi ma le faitua iā tesa ia po le tatou aiga i nofo alii fa'afetaitele le mafuta mai ia i fo'i le talitonuga o lo'o manuia lau suga le fa'afeagaiga ma le faitua fa'afetaitele pasta le mafuta mai o te alofa tele mo e le uso au'auga ia malo fo'i le galului malo le alolofa i le atua ma lona finagalo o le tatou manai lau le manava o galuega faigaesa e usaukuka tautoana maoe ia se taumafutaga o le fiafi le manava o galuega ia alu atu fo'i ia le tamā le fiafi ia umanogi mai le kuka tinā ia e mase fo'i o le tu'ua atu o le fanau ia o'aoga ia o lo'o iai se tausiga o le fiafi auā le aiga o le tatou fa'asoala lenea fiafi o le iakope tolu o le faipasuma tolu suma le fitu fia faitauina mo i tatou ia o le tatou fa'asoa lea i le fa'aiuina o le tatou polokalame o le poto lea ma le malamalama e tatau ona maua e le whānaua le atua e tatau ona benefiti ai le whānaua le atua lea ngai pau lea o le mea naole ai le tangata o Solomona i le atua o le poto o le malamalama i ia leli ai fia faitauina mo tatou lea fiafi ia le tatou tusi ia o le tatou fai o e fo i lea nei a fiafi o ai ea so o tau wa maua ua poto maua malamalama i nā whaali maia e ia ai le amio le leo ana lava galuega i le anga malu o iai le poto ai a whai o ia te o tau le whinau le anga ma le misa i o tau loto so ia le mita au a fo'i le pepelo e whaaleanga ai le upumoni e leo le poto le nei waluifo mai runga a o la le laulangi ia o le mea whaaletino o le whaate moni ia wa o le mea e iai le mataua ma le misa o iai le whe awawai ma mea le anga uma a o le poto mai lunga e mua mua ona mama i le ua file mu i le wanga malu i le ua ngana ngō fie i le ua tumu i le alofa mafua le lei e le alofa whaapito e le whaatanga whai ua lulu ina fo'i le fua o le ami o tonu ma le file mua i la tau o e whaatupu ina le file mu tauina ia whaatoa ma angale le yatu le atua i lana upu nei vaenga le fiafi o le whaamanatu lea le apostolo o le tangata o Iakopo i le kalesia o ai ea so o tau o poto maua maua le malamalama o le lapata inga ma le toi whaamanatu o le apostolo i lana tala inga ma lana misiona i le kalesia i le aupa ia ma le o whaatotua langa e tatau na maua e tangata uma le poto whaale atua ameni tau na maua e tangata uma le poto mai lunga le poto mai le atua a wala le whenga iai ma le ngā luenga le li mai leo tala le tusipa ia mai tala Iakopo i le kalesia a whai o ai so o taua maua le poto ma ua maua le malamalama i nā whaali mai e ia i lea mio le lei o ana lava ngā luenga i leanga malu o iai le poto vi ia leli e loa le tangata poto e loa le tangata ua mamao lana tau wha e loa le tangata ua te le wha tau wha la inga o le tangata e whaali mai iai e le atua ia te ia ai lea mio le lei e loa i ana ngā luenga e loa i lona anga malu o le anga malu wa iai le poto amen vi ia le atua o le whaamanatu nā o le manai o le manava o ngā luenga mo tātou ni vaenga o le fiafi ia maua le poto mai le atua amene
ia tātou maua le malama mai le atua. Vi ia le li. A whaila tātou te le maua le poto ma le maua le malama. Whai mai le o le tala o le tangata o le atua. E ka le sia. A whai e misi o tau le poto ma le talia o tau le malama mai lunga. Ona a vea leo o tau ma whinau le anga. Amene, ona maua leo o tau i le mataua ma le misa i o tau loto. Amene, o le mea e fefete e li tangata, o le mea e mita e li tangata, o le mea e pepelo e li tangata, o le mea e wha maua lunga e li tangata, whai mai e wha leanga i nai le opu moni. Amen. Vi ia leli. E tā ua la le maua e tā ua ke wisiano. Sa moa le atu pele o le poto mai le atu. Leanga o le poto le e iai le whau tauta. O le poto iai le matala. O le poto e whetala. O le poto e le manatu whaapito. O le poto e le whaaleanga mea. E vai e le poto mai lunga. Amene. O le poto e le whaamisa. O le poto e le tupu e le mataua e le loto tangata. O le poto e le whaaleanga ina ai e tangata le upu a le atua. Le upu moni a le atua. Amen. Ai sila fias tangata whaaleanga mea o iai teimi nei wa whaaleanga ina ai le upu moni o le tangata wa le eise poto mai le atua. Amen. Wa whaile i loa ma le malamalama. Wa whaile anga waa ma whailonga. Amen. Wa lafwa i le upu moni a le atua. Au wa whailo lato lava ta mai malo lato lava i loa. Mene, o le au ngani lea ma le vala au alofa lea le apostolo ya popo le kalesia. O ai ea so o tau wa poto. Ma ua malama. I nā whaali mai ia i lea mio le lei. Amene, ai puna whanau mai au ngā luenga. Amene, teilo, au e te manatu whaatau waa i au ngā luenga. Ma mea umalo e whaia i totono o lau ainga, o lau au nanga i le kalesia, o lau tautua i le nuu, o lau au nanga i totono o le malo, ai maisi o le sio manga o le malo le atua le tātou te iai. Amen, i nā whaali mai ia i le amio le lei, o ana lava ngā luenga. Amen, mai vai le iei. Nanga i listangata e amio le leia le anga loto. E le tangata e anga malua e maini o anga me whai. Aleluia. Vi ia le iwhai mele o tala le tangata o le atua. I nā whaali mai ia e ia i le amio le le. Pea whai o ai se ua maua le poto ma ua maua le malamalama. Vi ia le li. E te iloa ala le tangata e poto. Maua le poto mai le atua. O le tangata e le leile a mio. Amene, o le tangata e fua mai ana ngā luenga i le hanga malu o iai le poto malapa. I ia le atua. A whai e le ia te i tātou le poto mai le atua. Sa oa te ma. E malu ai via. Amene. Le ala whai mai le tala le tangata o le atua. Ai a whai o ia te o tau le whina wale. A whai o ia te o tau le misa. A whai o ia te o tau le mataua. A whai o ia te o tau le loto le anga o malava. A whai o ia te o tau le whaaleanga ina o le upu moni a le atua. A whai o ia te o tau le moli mau pepelo. E le o ia te o tau le poto mai le atua. Amen. Tanga listangata e file mu mai ana nga paole. Tanga vivesi ale mea kwa ilo ingale papa o tofa. Amen. Vi yale e listangata man maloa nga vivesi ale mea pe ole pisio le ole papa. Amen. Vi yale tua fa felo yatui. Ele au na le tua ia sunga va fenga inga ia fa wea tai foi le mafuta mai malo fo ile au nga
Mai se foi fa manu losi nai tu le ngarenga male tato la mua fa tai pasta le fa tele atu mo sunga male fa tua mai se le uso le tala lei fa talo fatu le au na le tua sunga ya Ray Victor Shalom pasta malole fa malosi ya malo fo ile ono sai ya o onga lo fenga yai ai meso nga renga le tua wala nai o lua au le fefe to loto tu le nga renga mal fe au le tua le ala fe mai le tato manai o manava ngalunga me tala ya popo le kalesia o ai e so o to wo poto maua mala fa ali mai fa feona i loe tangata wo ya te tato le poto mai le tua e loe la wa mio amene e loe no wo tato wanga malu o le anga malu o lo yai le poto malaba amene tai bel tato manai vasolin te nei ya tala paulo le kalesia e filipi ia i loa lo to wanga malu e tangata o malaba e loa ya tato ngā luenga amen bi ia leli ai a fai e va ai mai langi o ya te tato le fina vale mataua o le misa o le losi vale o le faita tala wa fa'alenga ina ile upu monia le atua amen wa le ia te tato le poto amen o le tato manai na o le manava ngā luenga ia momoli atu mo oilo mota malulau vi ia le atua ia tato maua le poto mai le atua vi ia le li e fa pale ai le ngā luenga tato te ono sai ai le ngā luenga le fai mai le o tala al tamalo e le o le poto e ale nei na luifo mai lunga amen ai fai mai a o la le lalolangia o le mea fa le tino o la le lalolangia o le mea fa te moni ameni fa feon tato ilo fa mai tala tu spaia a wao le mea o yai le mataua ma le misa o yai ma le fe ava wai vai e le anga o mai mea e male pe lepe ai mea leilo loa ai ma mea ameni mi ia le tua melo tala ya kopo fai un tato manai o manava ngā luenga a o le poto mailunga e mua ona mama i le ua yai le file mu i le ua yai le anga malu i le ua yai le ngana ngofie i le ua tumu i le alofa i le ua tumu i le fua le lei e le alofa whaapito e le manatu whaapito e le whaatanga whai amen nanga i lista ngata pe e whaatanga whai anga mea vi ia le atua pe e whai e wi ngā whai ngawanga mea ai fe meritala apostolo Jakopo a o le poto mailunga e mua ona mama mai le atua i le ua iai le file mu wanga malu ngana ngofie tumu i le alofa e tupu mai ai le fua lelei e le whailonga tangata e le alofa whaapito e le whaatanga whai amen mai lai o tala tamano ua lulu ina fo i le fua o le ami o tonu ma le file mua i la tau e whaatupuina le file mu ameni o le fesili mo ta ua sa mo le tunu pele le fiafini o a vea i ta tau mani tangata e whaatupuina le file mu amen ia talia e o le fesili o le tatou porkalami ai a whaamanuia tele le tua i lau whaafonga tale tulai 5 i sa mo le tatou taulanga fiafi ia tale tulai 5 i au te rone ia tatou maua le poto mai le tua e maua e tatou le whautauta e lo loto ai le tō whā e lo loto ai le whautautanga e te le ai le whaatou whala inga mai le e whaafoe ai le ngā luenga le tua amen e whaafoe ai o tatou whaiva ma le wala awina mai le tua le anga e tatau ona ngānu lue whaatasi le tino ke viso mo le whaalau te le ino le malo le tua le lalolangi nei. To God be the glory forever and ever. Amen. Ia o tatou manai na o le manava o ngā renga te alofa tele mo tausa mo le atunu pele whaamanuia fo i le tua le whauwino tiu te mawhaiwa le nei aso.
tātou whiloa i le asoa tae au, i tātou taimi masani, i tāo le tūlai tolu, o le tātou manai o le manava o galuega. Ia e tāpena masaunia i tātou uma, mo le taulanga fiafi, tāpena ina i le sunga le whawhengainga i a whiu mai Samoa, e ala i le tautua ma le unanga le tātou wola fou. Ia, mai vai tele fou, whaamanuia tele le tua le whaawawino tūte mawhaiva le ne fiafi. Ia, mai se niso i lātou leo wanga i atu whale whainga luenga, tautua nalu saunga le mū, tautua nalu soifua maloloina, ina ia maua e tātou uma, le ola maloloina, au wā le au ma le ngā luenga le tua. Ia mai a tau nei, le ase upu le astala ua le longo malia i lau whaafonga. Ia matua atu ina le tautua ma unanga le Global Kingdom TV. Ia soifua ma ia manuia. Shalom. Shalom.